Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni hin lungset milna ding damdoi umlou ham kiti thusim chu ana ngai u hitin, Boimang Haokip in asut ahin, thusim ngai masang uvin hiche channel a dinga first time ni like, subscribe nabol ding jong kahin tem uve. Thusim achaichan ngai din kahin tem kit uve, thusim na ngai pan tau hite. Kum hei ahung kichai tan, kei jong chapang cha kahi jeh chun loi le gol toh, ju le va banga lenkhom chu nom kasa in. Hinlah kanu le kapa vang kumbul a natoh kipat ding angap lal lhonin, hinlah keima themjilna ding gelkhohna jalin, kichol lou helin thinglhang lei a kon pan lhon tan. Nilhah lal tah a ahung vailhun lhon teng, kanu in bu ahon jin, kei vang chu khojin tah a in kajon ji pon. In kalhun teng bu amin gei jep ji le kakiphin jin. Kanu le pa natoh lal lam hepha louvin, bu einehsah lhon, ka asin kakiphin jin. Alal peh tah lhon a kakiphin ji chu, amani dingin lal kibe cheh in ahi jin, hinlah chapa chang khat a einei lhon ji chun, eivo nom lhon pon, kapa in eilhem jin. Kanu in bu kinon tah in ahon ji tan ahi. Kahet lou kah in school kai pan phat ahi tan. Insung hahsa tah kahi vang uvin ka school kaina ding chun imacha avat um pon, ninglhing seh in kanu le kapa in amasapen ni chun school in eihung thah lhonin amani akile lhon tan. Sun teng le kagilkel jin kiphin ding jong kaloi le pai tamtah aum jeh chun kajahcha kit in school kikhen kahsen kel kathoh ji tan. In kalhunin kanu le kapa natongin ana che lhonin, in koma kani in chabi ahin choiyin, kavon ho eikhelpeh in, sun an einehsah in kakichem kit tan. Hitichun phat le ni kum le lha kikhel dungjuiyin kei jong hahsa tah in kanu le kapa in eihin puikhang lhonin class 6 kahin sim tan ahi. Ka class nemcha ahi vang chun thinglhanga hung seilen kahi jeh chun kalim vang chu ana len lheh ahi tan. Ka class uva chun alen pen in kahung umin, kei sanga neo ngan ahi jeh chun nom kasa lheh in, kanungjui ding jong atamin, mi neh thei hihen lang ipi hijongle kadeidei le kadudu chu kakilah jin. Ahin idu le, hitichun kabol kigo lei jin. Hitichun kum kim jong ana val tan. Hitia hinkho kaman chu kei dingin anomin, hinlah kabol genthei ho ding chun school kai nom jong ana um pon, a inkote kom uvin kei phat lou jeh chun school kai talou dingin ana kiphinphin ji tauvin. Nikhat hi class kalah pet u hin principal pa ahungin, class a pat chun eihung koudoh in office kalhun le minu mipa tampi ana um uvin kei jong kalungdong tan. Chomkhat jouvin ojapu in kathilbol hoilou ho chu atah ham tin eihin dong tan, kagel le ka classmate tamtah kasuh genthei jeh a chu a inkote uvin complain abol diu chu kahetan. Kei jong kakilep thei deh pon, adih e sir, kati le, nanu le napa nakou ding, school a pat napot ding tai, eiti tan. Hiche phat chun kei jong kanu le kapa a in ahet ding chu kanom pon, ojapu kom chun avelin bol kit taponge tin ngaidam kathum tan ahile, minu mipa te hon amaho koma chun ngaidam eithumsah in, kei jong class a achate chunga lengpa tabanga kium a, anu le apate koma ngaidam thum ding chu hah kasa lheh jengin ahi. Hinlah kanu le kapa het ding kada jeh chun ngaidam chu kathum tan ahi. Hichun kahung doh tan, kanu le kapa in ana het lhon tan, nilhah in maicham asem lhonin phatah in eihil lhonin, kachunga alungngap lhon dan le eikinepna lhon dan ho, khonung chan geiya kahinkho man ding dan ho eihil lhonin, hitichun kanu le kapa in eihilna chu ken jong chapang kahi vang chun kagel jingin kahin chinpi jing tan, class abanban in kahin simin lekha vang themlou tah kahi jeh chun kanu le kapa jong alungkham lhon tan, ipi abol thei ham ti chu lampi dang eigelpeh lhon tan. Class 10 kahin chai tan, ana anin second in kahungin, kakho toh kinaina pen mun khat a aban kasim tan. Kei dinga jong mun choma lekha kasimna masapen ahin, hijeh chun mi lah a chun kajanel ngam jou pon, kiphatlamna in kadim jin. Hahsa kasah pen chu loi le pai hetkhah lou a thah tah hin kisem ti chu kagel le hahsa kasah ahin. Hitichun kaloi le pai jong athah kahin kisem tan, kanu le kapa in eihilna ho chu geldoh pumin hinkho kamang jingin. Kaginchat lou le kahetphah lou tah in kum le lha achal jing bangin, lunggel jong ana chal hitan tin, lungset kiti kahin boipi pan tan ahi. Kasanga senior ho khat chu miho in phatseh le ahoi dan, ahou dan u, ati jiuvin ama toh kicheng cheng khu avangpha ding ahi, ati jiuvin ahin. Kei jong kalim chu kaloi ho sanga len chep dan a kaum jeh chun kei toh eite tha jiuvin. Aman la hephalou, kei chu la ama kamu ji teng kiphatlam nan kana dim ji tan. Ol ol in miho in keini chu kilom inte, ti ho in eisei pan pan tauvin ahile, aman jong ana kijahdoh tan. Keini kah chun kijachatna ahung um pan tan ahi. Ahivanga keini chu kihetto lou, kihoukha lou kahi lhonin, hitichun kaloi hon eiha support jeh u chun, kei jong kalunglut thim tan. Itobang mi ham ti jong khol louvin kahung kipan ngal tan ahi. Ama jong kagel sangin houpi anomin hitichun keini kah a chun kihetto ahoi jep jep tan. Ken jong aumna ho kahin hetchen jep jep tan. Kahetlou kah in kalungsetna thu kana seidoh chu hitan tin, aman jong hitichun kahin dan le ka inchen dan ho chu ana khol khol in, ken vang kana kihet pon insung mi lhomcha le kingailu tah kahiu chu ahet jeh chun eina noppeh tan. Ahivangin eikilungset ding ahitah le, kei hi nang sanga thipjelna lam hihen, kum le lha hijongle sangjo kahi jeh in, anjo le nang din kana le kisihna hithei hung hi kha le naboi lou ding ham tin eidongin. Ken jong kalungset le kadei jeh chun lungsetna in lit le neo akhen poi, tin kakingaipi tan ahi. Lekha sim ding dan le hinkho man ding dan nasatah in eihil jingin, hijeh chun keini hinkho man dan chu koiman avese pon ahin. Hinlah mite vetsetna lou dinga hinkho kaman lhon jeh chun, kei din ahahsa ji lheh in ajeh chu dei banga kivop a, kihou kiti ho chu aumpon. School kache ji teng amaho in lam chu kajot pa jin, hitichun kakilhon ji lhonin, ama chu ucha thum lah a numei chang khat le aneopen ahi jeh chun a inkoten ahomtho mama uvin, hijeh chun 12 achai chai le Shillong a aban simsah ding tia ana gel u ahin, a inkoten akineppi nau le ama dinga lampi agonpeh u chu ahitah jeh in, a inkote in kakingai lhon ahet diu chu atija tan. Hinlah hitia phatseh a kanga jinga kakivop jing lhon chu a inkoten ahin hedoh tauvin, hijeh chun keima chanchin ho hetto ding le kholto ding chun guthimin kakho u ana mangcha tauvin ahi. Insung mi lhomcha hitia kingailu tah a kaum u chu pha asauvin, hinlah niseh a neh ding an kihol thute kahi jeh u chun, achanu chu hitobang neh le chah a genthei ding chun aphal kit pouvin. Hinlah imacha vang asei pouvin. Kei joh chu a in uva eikou jiuvin ngailutna neitah bangin eibol jiuvin. Ken jong amaho chu kahin ngamsung tan, hijeh chun kiphatlamna umlouvin, keini kah chun hinkho nomtah in kamang jing lhonin, kanu le kapa in vang amaho chu ahin dan u le a inchen u chu agel thei behseh lhon pon, ajeh chu neilanga kibang lou akihi jeh chun anjo le achapa lhon, kei hinkho setna bep hikhante ti chu akichat lhon ahin. Eipho nom lhon lou jeh chun ol ol in chingthei tah in, Boi, naji ding hi mi incheng vang hilouvin, eiho kibahpi hile gentheina hetthemsa hintin, eiho din kingailutna hijonte ti chun eihil jing lhonin ahi. Hinlah numeinu Neneo chu kadei jeh chun, kanu le pa thusei chu imacha thu umponte tin kana donbut jin. Ajeh chu kakingai masang lhona kaloi hoi Neneo toh kicheng cheng chu avangpha ahi. Apute in a inchen asemdoh pi thei u ahi, ati chu ken kana kimelchih kiu kiu ahin. Hiti chun Neneo toh keini ka in ima vang boina aumpon, kei jong ngamtah in hinkho kahin mang khatan. Ama in class 12 achai tan, hijeh chun Shillong in lekha aban asim dingin aum tan ahi. Kangai le kalungset jeh chun achedoh ding chu kaphal thei deh pon. Hinlah ijat kasei a kakham vangin a inkote thilgon chu pel thei ahitapoi, ati jengin kathip ji tan ahi. Achena ding nikho anai tah jeh chun nikhat hi keini jong lhahna tobangin bazar kai toh kihou theisah nan kapotdoh lhon tan. Ken kalungset bangbang le kangai bangbang chun, eingaina thu le kei dalha achendoh nomlouna thu ho chu aseiyin hitia kihomtho tah a kaum lhon laitah chun, hetman louvin nilhum kon lam ana hitan. Hijeh chun keini jong mun chom cheh in um lhon jongleng, kitahsan to tah le kisumil louva pangdet jing dingin kakitem lhonin, kei jong a-inkote in boina thu imacha aseilou jeh chun, eiphatsah u hinante ti chu kakinepna ahin, nilhum konin inlam kahin jon lhon tan, kavetna jouse chu lunghalna jengin eibomin, hitia lungset hinkho genthei tah a kaman chu kagel le kakidatmo lheh in, pasal kahi vang chun kei dinga ka first love ahi jeh chun kalungsetna le kakineppina asangin lungsetna khatcha sunsun chu ama chunga chu kabuh lhah ahitan. Kei jong jing nikho chu chuti kahi jeh u chun kanu le kapa komin phalna kakilah in, Neneo chu parking gei kathah dingin kakigong tan. Jan jong ka imu thei pon, hiti chun noma kalenkhom lai ni lhon chu kagelin, ama chedoh jouva college a kachanga, kauma kalhet le, nahon mun ho kamu ding kagel le hahsa kasa lheh in, chomkhat joule ama ahetna sangin tin, kei sanga chingjo le themjo neilanga bulhing ho toh ahung kivop teng kagentheipi ho sumil intin, laidang hung leng jing tale ti ho kagel chun, kalaidip gel bang avot in kajalna khun chunga chun lonlhin kana longdoh tan ahi. Mite dia noma sa mangjalna phat jong kei din lungset Neneo ngaina le lhahlalna jeh in, che lunghal pumin lonlhi longin sa mangjal theilouvin bu al jong ana khong tan. Jingkho hung vah tan, kei jong kavon lah a hoi penpen kakivon in Neneo parking a gathah dingin a in lam u kajon tan. Genthei jeh in mobile jong kanei jou pon, hijeh chun keini dia kijahmatna ahahsat ding dan ho chu kalungsetna le kangaina toh kaga gel tha le lungnopna himhim vang aumpon. Hiti chun a inkote toh amaho car in parking lam kahin jon tauvin, phat jong ana chal dehset abang jengin kahetman lou kah in, kikhen phat chu ana lhing tan. Ama phone in lim kakikap uvin, keini bouseh jong kikap le ti chu kei lunggel ahin, hinla insung mite jeh chun kajahcha lhonin kakikap lhon tapon. Sun kim don ahitan, ama jong amaho touna gari jong akithing tan, ama jong akaldoh koncha chun kakhut ahin la in, lekha peh neocha khat toh kakhut chu asipbeh in akaldoh tan ahi. Lekha chu vetkal kangah lelheh in, hinla inkote masang ahi jeh chun kakiphat lam kit in, in lhun teng vet ding tin kataka sakhao chun kaheng lut tan ahi. Neneo touna gari jong ache tan, ken jong atouna gari chu kave mangjal in, guhthim in lunghal mitlhi ana longdoh man chu kakitheh gangjal in, hichun a inkote toh kahung kile uvin, ken jong kaumna kajon tan, kalhun in kataka sakhao chu kasoh loi chal in lekha chu kavet le, a phone number ana hin. Kakipa dan dan chu kalunghal lheh vang chun, kihouna thei ding lampi aum jeh chun, kakilhem lungmong tan ahi. Phone number kakikoi vang chun, ka phone kanei lou, kachoi lou jeh chun, dei banga kihouna phat chu aum thei pon. Kaloipa koma katao jin, chomkhat khat eimansah jin, mi phone kimang ahi jeh chun lunggel jong dei bangin akisei man ji pon. Kaloipa jong phat jousea phone a boi khat ahi jeh chun, chomkhat seh seh gamanpi ding jong chu ama dinga nga hahsa tah ahi ji ahin. Dei banga kihou thei lou jeh chun, lunggel anom thei behseh pon, hinlah lunghal pettah a, a-o kija seh seh jong chu anopna khat ahi kit in. Hiti chun phat sotpi kaloipa phone a kahung kihou jou lhon chun, aman jong kaloipa chu kei jal in ahin ngamsung tan, amani jong hiti chun akihou hou ji lhon tan. Neneo jong houpi nom tah mi ahi jeh chun kaloipan jong ahoupi jing tan ahi. Neneo in jong kaloipa phone chun alim ho vet dingin eihin thot jin, kaloipa in jong ahoupi jing vanga chu amel amu khah lou ahin, hinlah ahin mu a pat chun amani kah a kihouna phat chu atam jep, atam jep tan. Neneo in jong kei thu ho asei jin, akihou ji lhonin, kaloipa jong keini kah in neo khat khat chu kidalbol tona le kitheidana ahung um panpan tan. Hinla ken vang ipi jeh ham kana het phah pon, phatseh a a phone man dinga kathum jeh a eitheida hi ding ham, tin kakiphat lamin phone chu kathum tapon. Hichea pat chun keini din kihouna phat aum thei tapon. Lekha a phone number eipeh jong kaloipa phone a number kasave jou chun kakoina kahe tapon. Iti kahol vangin kamu jou tapon, ama koma number kilah ding jong la kanom kit tapon, hiti chun hahsa lheh jeng tan. Phat sot a kihou louva kaum lhon phat in kahinkho anom thei tapon. Hinlah kahet lou vanga amani ana kihou hou jeng lhon dan ahin, neneuvin kei thu adoh ji teng thupi tah in ahoupi ji tapon. Hiti chun kei jong inlam kakile tan. Phat jouse chun Neneu ngaina a hinkho kaman jing phat chun aman jong hatah a eina ngai chu la ahitan, hinlah number eipeh jeh chun kahoupi louna asot phat chun numei chu ana lungneo hitan tin kaloipa in ma aha houpi le kei chunga akinepna jouse chu ol ol in kaloipa chungin ana koi tan. Ken la upai kanei lou phat in ahung doh ding chu kamo nga tan ahi. Nikhat hi kaloipa komin kache in Neneu number kila inge kati le kaloipan jong bhai nomo sa ahin, nakihou khah lhon lou phat in kana sumang khatai, ati tan. Ken la amani kikah a thu hoitah a kihe kit, ken jong nomo kasah phat in thipbeh in lhasetah in kahung kile tan. Kaloipa ngaitah in hitia kalungset Neneu chunga lunggel anei jeng chu kagel le lhasetnan kadimin, ila kalo thei pon, lhilon tilou kei din ima bol thei dang aumlou abang tan. Neneuvin alekha sim ahin chai a in ahung ding kinemin kangah tan. Alangkhat a inkote in ngailut tah a eina bol u jong ken atah a kana kilah vanga chu Neneu lekha sim boina lou ding maimai a achedoh kah a dinga eina phatbol lam u kana kihet pon. Neneu Shillong alhun a pat a inkoten phatah in ana hilchah uvin, a in u kache jongle Neneu um lai a eihoupi nau le eibol nau toh abang tapon, kei dingin lhasetna jeng, lhasetna jeng bou chu ahitan. Genthei kahi jeh in la koima lunglhaina kahi jou pon, kapuna ji lheh in ila kalo thei pon, hinkho hitia kaman kaman chu katahsa jong akikhel doh jeng tan. Kanu le kapa in eihilna ho jui lou thei kahi pon, hinlah Neneu kalungsetna jeh in vang nu le pa hilna ho jong kana sumil jeh in, hitia kapuldouna chu koima eive jou um tapon, hinlah Neneu inkote lunggel chu kei sanga kanu le kapa le kakhosung miten ahet masat jeh u chun Neneu a kon na kikangse dingin eijol jol jeng uvin. Koiman vang Neneu inkote lunggel chu eiseipeh pon. Kon ipi asei vangin kalungsungin nikhat cha jong Neneu suhmilna ding phat aum chom pon. Kei din hinlo umlou abang jengin, hitia gimtah le hahsatah a hinkho kaman langin angol kana bang tan ahi. Kaloipan jong kahinkho thusim ahet phat chun nomo asah jong hintin, nikhat eihung vilin ahile, agel sanga kana kikhel joh phat chun nomo asa tan, golpa, numei khat jeh a hichan gei lomlom a hinkho naman jing hi pasal lunggel nahipoi. Neneu in la nahepha tapon, nangin hitia nagel nagel a nagenthei pipi sangin lungset dang hol taite tin eijol jol jengin. Hinlah Neneu tailou koima lungset chan thei dingin kakigel tapon. Hitia kasei jeh chun ima aha seinom tapon. Hitichun kaloipa toh lim kakila lhonin, ama jong akile tan. Ken kahet lou vanga chu Neneu toh kilungset ahi phatna chu eihung vil dan ana hi jo tan ahi. Kalim lhon chu Neneu avetsah a, kalunggel ho chu ana seipeh phat chun Neneu in jong kangailut chu ana hedoh tan, hinlah kaloipa toh ahung doh teng kicheng dinga kitima inkote jeng u jong kiphatsah ana hi phat uva chu amani jong kagentheina ho chu kihetmosah jing lhon ahitan. Kaloipa te hi mi hausa tah ahiuvin, apa jong hi doctor ahi jeh a hi Neneu inkote jong hin kei sanga ana deisah joh u ahin. Nikhat hi kanu le kapa in kaumchan chu avet jou lhon lou phat chun thil umdan jouse chu eiseipeh lhon tan. Ken jong thipbeh in ima seilouvin kalhi kakithih in kaum tan. Kon ijat asei vang chun Neneu toh lungtup molso dinga kitepna nei kahi lhonna bana khenna thu kisei lou lai ahi jeh chun kapang det jing nalai in. Neneu kachan lou ding jong kahetan, hinla athu kaha het chen kalungsetna sang cheh cheh in, mil tah sangin kangaina le kalungsetna ana khang jo cheh cheh in, kum phabep jouvin Neneu hungdoh ding thu kajatan. Ahungdoh teng ji nei ding ahitai ti thu jong kajan. Hinlah kaloipa toh akingai lam le akichen ding lam chu kana het lou ahin. Kaginmo vang chun katahsan thei pon. Kaloipa hi nungah ni le thum toh akingai jing peh ahi jeh chun, kalungset Neneu jong, ken kalungsetna pumpi kapia in chen genthei lheh jongle lungsetna lama lungmong sela kana koi chu nom asah kahen, kaloipa in mi toh akop ahin hetdoh a genthei ding kagel le kapu jou ji pon, kamo lhi soso ji tan. Hiti chun Neneu jong ahung potdoh tai ti thu kajatan, ken jong ipi ipi hile khatvei beh kimaito a thu chu akichehna khat umsah ding chu kangaito tan. Akho kajon tan, a in u kalhun in mi ana dimset in kavet le kaloipa le loi dang tamtah ahiu kamu phat chun a in u kalut tapon. Khosung nungah khat, kei le Neneu hinkho thusim hethem khat kaga kousah tan. Neneu jong chomkhat jouvin ahung lhung paipai tan, kamumu chun kabit a konin themmona neilou mitlhi chu ahung longlha tan. Kakitim jou tapon, kamitlhi hijeh chun Neneu in jong eimumu chun amo lhiso tan, thusei ji helou khopin kakomin ahung touvin, achuti lhiso lhon tan. Ken jong phat ageisang masang chun Neneu ache kona lhepna tampi um jongle lunglhadai louva pangdet dia kana kitep lhonna, alekhasim ahin chai teng lungtup molso dia kakitepna lhon ho chu kasei tan ahile ama jong he o tin, imacha seithei louvin amo o katan ahi. Hiti chun kakihoulim lhon le kaloipa toh akihou dan ho ahin seidoh tan. Neo, ipi dia hibang loma hi lim le mel kikhel livan napul neidousah ham, ole ipi kasuhkhel um ham, ahiloule inchen genthei jeh a nanopsahna dinga lengdang neisan khum jeng ham tin kadongin ahile, Heu, ken jong kalungset louna hipoi, kalungsetna hi nang dinga bou kakoi ahin, hinlah numei lunglhom kahi nahet lou ham? Ipi ti hen neitia hiti chan chu houlouva neikoi ham? Ken jong nang toh kihouna ding lampi hol thei chanin kaholin hinlah kamu jou deh poi. Chun na ka in phat sotpi jouva naloipa in lungset dang nanei thu ho eiseipeh a, keia kona nakikangse jeh a neihoupi lou dan ho asei chun, kei jong kham jou louvin lonlhin kana longin, nang lou eilhem ding koima jong kana ngaicha poi. Hinlah nangin neisol lou phat in, naloipa in kalhaset pet a eiboipi jinga, kakipana ding aumlou sasa ahol jeh chun, ama toh kana kilungset khatai. Hinkhoa dinga lungtup molso ding geiyin ka inkoteu jong kinoptona kanei tauve ahin titan. Hichun ken jong kaloipa in jou le nal thungana ana lhep lhah chu kahetan, ima jong seibe talouvin, Neo, kahin ngaina le kalungsetna ho jouse kakingailutpi pen kaloipa in jou le nal thu mangcha in eina sel mangpeh tan. Tun kangai pen nang hi ama a ding nahitan. Chetan, kei inchen genthei jeh a phone jeng jong nei joulou kahi jeh in, kangai pen nang kachan lo tai, tin kaseitan. Hiche kasei jou chun kaloipa thusei jouse chu jou le nal ahi ahet doh tan. Hiche phat geiya ama kangailutna neokhat jong manglouva kaumpi chu amudoh phat in, kitepna ana nei hon kisan gei chu suhboiya kikhenpi dingin aseitan. Hijeh chun kalhemin kajol jolin achetan. Kei jong lonlhi hul theilouvin, ka inmun gei chu kalhi katheh peh in, hinlah kei sanga kalungin angailutna ana san jeh chun lonlhi jong theh hul jou ahipon. An neh ji, tui don ji jong um thei tapon, sun le janin kahinkho chu hitichun kamang mang tan ahi. Kahinkho kana a kaman chun alangkhat a kaloipa in jong keini kihouna thu chu ahetdoh phat in, khongai soh louvin a inkote atildoh in kicheng loi ding agong tan. Neneu jong a inkote koma akitepna ahijeh chun adasasa in mitlhi long pumin kaloipa toh chun ana kicheng tan. Hinlah alungthim in vang, kei hinkho man ding dan ho akilang jinge ti thu kaja jingin, ken jong ngai lheh ingting, it lheh jongleng mi ji ahitah jeh chun mil ding tin kagelin, hinlah tahsa pumpi in mil ding himhim nagel theilou jeh chun, Achaichaina in kahinkho jong ahung che khel lo tan. Neneo milna ding lampi ijat kahol vangin, kamu jou pon ju le sa in kahung kisaboi pan tan, lungset khat. Chan kiti hi koiman anom e, ti ngai pon tin athoh lal lou jong um pon tin, kakimanchahna chanin kagel jingin, aloiho koma jong jinei ahi jing vanga eingailut le keia kona lengdang anga apah akioi lou dan ho thu kaja jingin ahile, koimil tah sangin puldouna joh akibe cheh cheh jo tan. Nikhat hi kanu le kapa toh thinglhang leiya kakon uvin, kanu le kapa in jong, Boipu, hiti ding hi kahet pehpeh hon jeh a, sot a pat kahil lhon nahi hilou ham, tin nasatah in eitilkhou lhonin, hinlah ken vang Neneo milna ding phat kanei thei pon, kati liu jing phat in kanu le kapa jong akiphat lam lhonin, Boi, ven, nanu le napa keini themmo jeh in nang din hinkho gentheina aso lo tai. Keini hi mi bangin inchen nomtah a nasemdoh lhon leng nang jong nalungset le nangainu chu nachan ding, hibang loma ni le lha, ganhing ju le va, hamhing, songphung thingphung kisan in navet ngam lou le avet jou lou hinkho gentheina hi toh pon nate, neingaidam teitei lhon in, tin atao lhon tan ahile, kei jong kagel le kanu le kapa in eingailut lhon dan le thusei lhon chu nom kasa pon, hijeh chun amani kom chun, Henu, hepa, nangni jeh ahipoi, nachapa lhon, ken sei lhon, neihilna lhon kana ngailou jeh in mite jouse mitvet din jum le ja tampi kei jeh in nathoh lhon tai, hijongle hichan nathoh jou nung lhon geiya neingailutna lhon alhadai chom lou hi kakipah e, neingaidam lhon in. Tukal teng kalungset nu lungset lou bangin, chujongle ngailou bangin hinkho mang tange, tia kasei chun, kasei chai masangin kanu in eingong koi in, Boi, kahethem e, leiset chunga lungset pen le ngai pen kiti hi koiman asuhmil thei pon, tin achuti katan. Kanu in jong akap um chun, O chung Pathen, neihin vetem uvin, ipi lomlom kasuhkhel uva, ipi lomlom kabolkhel u ham, hibang natna le gentheina neithohsah uva, ipi vanga kanei u ham, tin akap lai chu bang thei talouvin aumtan. Hichun ken jong kanu chu kalhemin, Henu, kap tahih in. Nacha hi puldouna le lhilunna thidan dinga eisem jong hintin, hijongle kajo chanin milna ding gel tange, tin nilhang kai lam ahi toh lhonin in lam kahin jon tauvin. In kalhun uvin kakisutheng uvin, nilhah an kaneh lai tah uvin, kaneh jong alut thei pon. Hampa le leiset kineh abang jeng tan. Lhilun ding dah kanu le kapa hinkho ding kagel le nommo kasah kit in, kho ajin tah jeh chun Neneo kangaina ahung thah lang kit in, kamit a lunlhi jong ka im im na in, kamai jouse asan lha jeng tan. Hichun ken jong kadingdoh in ka room in kalut tan. Lupna chung kagei chun, kalungin Neneo bou alang tan, lunlhi vang kakham jou tapon. Oging in la kakap ngam pon, guhthima kalhilun, kalhilun na le kakitim na a chun kalal lheh tan. Chomkhat jouvin nungah chapang khat in eikou gin kaja tan. Kalhi kathih hul loi chalin ahile, kanu in, "Nao, a room langin um inte," ati chu kajan. Hichun kakot ahung kikiu chu kaja pai in kaga hon le, lekha khat eipe in, "Ipi lekha ham, koi in nahin choisah ham?" kati le, "Nasim teng le hetan nate," tin apot pai pai tan. Ken jong lekha chu lungdong tah in kalhem lha pai in ahile, Neneo khut jih ahi chu kamandoh pai tan. Kasim masangin kalhin eidonbut masa kit tan, tichun kasim tan ahile, "Heu, phat jouse geisang nung hihen lang, hita jongle nakoma kasei nom khat aume. Hibang loma neilungset lam kana hepon, neihoupi louna jong nang themmo kana chan in. Hinlah naloipa lungthim phatlou jeh joh ana hi. Tun vang kanop le kada kibang mi phungchang kahi tan, hinlah kahinkho hi thi le hin kikah a um kahitai. Phungdang jona kache ni jan chun second khat jong kalungin nahin sumil poi. Hinlah insung mite thilgon ahi jeh in kana che tai. Nangin jong hinkho genthei tah le chungleng vacha banga kavang ngai a hinkho naman thu kaja in, tuni chan in ken jong kahin sumil poi. Thing le go bang thah don kit thei hileng, insung haosa ho sangin Genthei jongle ka lungset nanga dingin, thi ding hijongle pang jing ing kate. Tun vang nang din kidah um tah chu kahi tai, hinlah nei lungsetna jeh a hinkho genthei tah a na man ho jeh in, angdang koi hita jongleng ka lungthim vang nanga ding bouvin aum jing nalai je. Ka hinkho hi janmang himai le ka nom e heu. Nang mil ding kati ji teng thihul jou lou lungthim tangmo in along jin, insung nomsa ahi jeh uvin kei din nopna himhim aum poi. Nanga kahi lai in ka lungthim din kisonlelna le lhasetna aum kha pon, hinlah tun vang soh dinga eikipui ham, ji dinga eikipui ham jong ka hethei pon. Hijongle nang jong lai danga nom in hung leng mai in lang, lungset dang na nei teng, kei nei lungsetna sanga sang jon hin lungset mai o. Na ngai lheh ing ting na lungset lheh jongleng ipa ka lo ding ham? Na kana le na gentheina jouse kei din vangsetna hi mai hen. Ka mil thei lou jin, lungsung adam thei tapon, tahsa gei in atong kha tan, lungset milna ding damdoi um lou ham, tia kijih ka simdoh chun ka laigui achom den jengin, khohel lou khop in kana mo den tan ahi. Ka loipa hi lungsetna lampanga kitah lou ahi jeh chun neneo in eingai ahet a pat in asugenthei jingin joldang aseikhum ahitan. Mihem lunggel chun chea neneo chu ka kipui jeng ding ka gelna jong aum da pon, hinlah ijat ka gel vangin phat jouse kei din ana geisang tan. Hichan a eilungset ka het jeh chun koi mil tah sangin ka lungset asang cheh cheh tan. Kah lah a ka potdoh ji teng, noma ka lenna mun lhon ho ka mu jin, ka vetna jouse nuina mun ho chu kana le ale gam tan. Kei ngai jeh a gentheina sangtah ato ka het jeh chun ka lung a-ol thei pon, phat tinin neneo ka ngaina chu asang cheh cheh kit tan. Ka lunggel san val jeh chun ka tahsa in jong adou jou tapon. Mol le lhang sang umlou hija, damdoi pha penpen umlou ham? Mol le lhang sang aum le ga kaldoh ing ting, damdoi pha penpen aum le ga kila inge, tin jaila ka oi jin. Ka lunggel gelna in ka lungchang ana hung nadoh tan. Lou them ijat kom ka jot vanga, damdoi ijat ka neh vangin kei din damna hi chom louvin lhahsamna joh in apang tan. Nikhat beh jong mil thei ding hileng, ka natna jong oldom intin ka gelin, hinlah milna ding phat ka nei talou jeh in ka natna jong oldom thei talouvin molpang lepna ding lam joh ka mano tan. Damdoi ijat ka neh vanga ka natna ol chom lou ahi phat chun, ka nu le ka pa jong eimo kapi lhon tan. Koima vang ka hinkho puna lou le kihetmosah ngam aum pon. Hinlah hichan ka phah jeng vang chun neneo in ka dinmun ahet a agenthei ding himhim ka phal kit pon. Ka hinkho dinmun koima het da hen kati vangin, ka chunga thilsoh ho jouse neneo kom ana lhung ji thotho vin. Ama jong hitia ka um chu apohnat jeh in, jum le ja ijat a thoh ding hijongle ka ngailut pen damna ding ahi pou le tin, nikhat chu ajipa hetlou kah in eihung vil tan ahi. Tahsa chat thei louva lou in a ka kijam laijin neneo ahung ka mu tan. Ka tahsa chu adam ho ka bang jengin, imacha seithei sang um lhon louvin angkoi a ka ding ka nomin, ama jong anomin, hinlah jinei ahi tah jeh chun ahithei pon. Keini umchan chu amu jouse lungthim asukha in, koima alhi hul aum pon, ken jong chang khat seh seh ka sei neo. Ka natna lah ka thoh jou pon, dam ding in jong ka kigel tapon, hinlah ka damna ding lampi khat vang aum e. Lungset milna ding damdoi umlou ham, tin thudang imacha ka sei be tapon. Adam dan a kana kigel vanga chu hiche ka seidoh seh seh chu kidang asauvin, ajeh chu thusei ding jong ngapcha talou a pao lou beh a kijam jam jeng kana hi ahin. Aman jong, He o, nei ngaidam o, kei jeh a na tahsa hoilai jouse le na hat lai ding phat jouse tehse bangin lou in ngah in na pang tai. Hibang loma nei ngailut ding hi kana gel pha poi. He o, lungset milna ding damdoi umlou ham? Kei jong ka tahsa ahin vangin ka lungthim hi athisa tabang ahitai. Eini hinkho isuhmil lou laisen, damna um ponte ti isuhmil tengle vang eini din damna um tante, tin ache tan. Dam dinga jong kigel talouva umpa chu hiche nia pat chun ol ol in ka ol jep in, tahsa lhasam tah pumin inlam kana jon tan. Mi hinkho ochatna in hinkho ka mang jingin, hinlah lungset nu ka mil lou jeh in, koima dang lungset kana chan tapon. Thusim akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei je, thusim dang dang jong na ngah jing u hite.